Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya teman-teman, balik lagi di info mata-mata 25. Salam mantap. Kita hari ini mau micro fishing. Oke, micro fishing guys. Gimana keseruan kita hari ini? Kita lanjut di info mata-mata 25. Oke, kita lanjut lagi teman-teman, masih di spot yang sama. Asik. Mungkin cukup sekian dari info mantap-mantap 25. Kita mancing di selempetan selokan dekat rumah ya, biasa menggunakan micro fishing guys. Oke, mungkin cukup sekian ya dari info mantap-mantap 25. Mantap, ini hasil
dikit hasilnya dikit tuh hasil lumayan mantap. Pilahan karena Mas Moeng lagi sibuk bikin rumah ya aku dawetkan lah ya, gak apa-apa lah. Oke, sekian dulu dari Mata-Mata Turimau. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam mantap.